Welcome to today Fresh Manna, the brevity of life. Job 5:26. Just as rice dey wait until e don harvest am, na so too you go old before you die. Like everything, life na choice. We fit choose to live, we fit choose to die, we fit choose to enjoy life wey we get or make life comot from us. Some people dey live life like say e don finish. Some dey live life like dead people. Nothing dey matter for their lives and dem just dey do am as routine. Dem dey waka and breathe, but dem just dey exist. Dem no choose to do anything wey dem go enjoy or the beauty and pleasure of life. Dem just dey exist. But to come to full old age, as the Bible tell us, mean say we no suppose to just dey exist, but we need to live life fully. E mean say make we live life complete and mature as God time and purpose be. Like how corn go ripe fully before dem harvest am, na so person suppose to live im life completely, spiritually, mentally, and physically before dem go waka go presence of God. You don ever tire or dey bored for life sotey you want to give up? Many people don choose death pass life because of the pain wey dey life. But God dey call us to live life fully with hope and joy. Death no fit comot, but we go live life fully to finish our God-given work, enjoy life, do wetin God give us to do, and leave the world at the right time and the right way. Proverbs 20:29 talk say the beauty of young men na their strength, but the glory of old men na their grey hair. Age na just number. Your mind, your spirit, and your body maturity dey count too. While young people dey try very hard to hold their youth or make dem no for grow up quickly, old people want to go back to become youth again. But God get plan for every season of our life. Dem talk say age na only number. Your number of age, e no mean say your mind or body dey the same level. Psalm 91 verse 16 promise say God go satisfy us with long life, but many people dey waste that life just dey exist. Dem no dey live well. Many people dey say, "I go live fully when I reach that goal or age." Life dey fast o, so we sabi choose to live life well every day now, no be later. Length of days wey God promise for people na for those wey dey fear am, and dem go get peace, hope, and prosperity wey na only God fit give dem. Some people dey fear life. When dem dey tire or old, dem go stop to live fully. Dem go come miss God blessing of full, happy life, as Psalm 90 verse 10 talk. Isaiah 46 verses 3 to 4 talk say God go always hold us from when he born us to when we reach old age. God no go ever leave or forsake us. Life na gift. Jesus talk am say make we come, him come give us life, both for earth here and for heaven, according to John 10:10. Life begin for 40. Na true talk be that, but for some side, no be true. Moses start God work at the age of 80, but before that time, Moses live life fully. Na so that make we suppose to do the same thing too. Live your life fully. Life no suppose to just happen. Life suppose to be dey wetin we live well. Life too short to just gree make e happen like that. No make life wahala or anybody misdirect you for life. Life short well well o. Make you enjoy am by living am. Make your life count for something. Make you live life to glorify God. Make you come ask yourself this reflection question dem. Wetin be the choices wey you dey make today about how you go live your life fully? You don ever feel bored or stuck for life? Wetin help you to dey enjoy life again? How you balance to wait for future goals and still dey happy for now? Wetin e mean for you to live to full age spiritually and physically? How God promise fit help you enjoy all the season of life well well? Make your prayer come be, "Lord God, I thank you for the gift of life and the promise of fullness and satisfaction wey you give me. Help me make I choose every single day to live fully and happily, no be just to dey exist. Make my life bring glory to you for everything wey I do. For Jesus' name na we pray. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch life. You fit support us by sharing this message for your platforms and with your contact to spread the word. Or you fit sow a financial seed to help us to continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem for Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or una fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference. So together, we fit impact lives for God kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.